Aduh, saya main ke rumah si Gato nggak ada rokoknya ini. Gato ada nggak di rumah ya? Kayak numpang ngopi. Di rokok dulu dah. Beli, di rokok. Woi, di rokok. Beli apaan sih lu, Beng? Berisik banget lu. Beli rokok doang, ge. Rokok apaan, Beng? Rokok Marlboro begong yang kagak tahu gua rokok gua aja lu toh. Rokok Marlboro, gua yang sering rokok Marlboro gua. Udah ambil. Nih, Beng, rokoknya. Nih, Beng, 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 nih, Beng, kembalinya, Beng. Buat lo kembaliannya ambil. Asik, banyak kembaliannya ini. Gato. Aya. Gaco, dikorowan ditanyakan si Robeng. Aduh, si Rombeng, Mak. Aduh, asal sini ge cuma musingin gua doang, Mak. Cuma mau numpang ngopi gratis. Gila. Ah, bodoh ah, tidur lagi. Aduh si Gaco gua datang malah tidur. Cok. Gua pengen ngopi, Cok. Cok. Bangun, gua pengen ngopi. Eh, deh. Ah, Cok, bangun, Cok. Gua pengen ngopi. Ah, gangguin be lu, Beng. Ah, gua lagi tidur ge ah, kebiasaan banget ah. Cuma mau numpang ngopi gratis. Ngopi, ngopi, ngopi. Gua bawa rokoknya nih. Mana? Ayo udah bikin kopi aja. Udah bikin kopi sana. Ah, Aduh, lah, si Mama malah dibilangin lagi. Kopinya, Beng. Nih, Beng, kopinya, Beng. Masih panas nih, mantap. Aduh, si Rombeng udah gue bikinin kopi panas banget, malah tidur. Bego. Mending gua telepon si Jabeng ah. Wah, si Gatot nelpon nih. Ada apa ya? Gua angkat udah. Halo, Beng. Iya, Cok. Sini, Beng, sini, Beng. Ada si Rombeng. Sini ke rumah gua lu. Cepat, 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 cepat. Yaudah, ntar gua ke rumah lu dah. Tungguin. OTW nih. Oke. Cok. Cok. Sini, Beng, masuk, Beng, Beng. Lah, si Rombeng tidur itu. Brengsek banget ya. Aduh. Dari tadi tuh, Cok, si Rombeng tidur. Iya, dari tadi. Gua bikinin kopi, malah tidur. Beng, Rombeng. Jalin si Rombeng yuk. Lah, ayo. Jalin apa kira-kira? Soal gua bilang. Suntik babi aja apa ya? Boleh, boleh tuh. Yaudah, Cok. Gua bikin suntik babi dulu ya. Tungguin ya. Sini ya. Ya. Jangan lama-lama lo. Nah, begini nih. Ambil lah. Nah, ini cobaannya, Cok nih. Ah. Cok, udah jadi, Cok. Gua boleh bikin tadi. Sudah masuk, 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 masuk. Oke, siap. Mampus lu, Beng. Mampus lu. Makan suntik babi. Kojot, kojot lu. Cok, Cok. Nah. Tuh, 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 tuh. Aduh, panas banget. Aduh, kaki gua. Wah, si Gaco pengen ini kerjaannya. Gaco! Aduh. Gaco! Gaco! Brengsek banget si Gaco. Gua kerjain. Mampus si Rombeng. Masuk, masuk.